Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. فالشكر لله مرة أخرى، وعدنا والعودة أجمل في هذه المرة، في مجلس من مجالس أذواق شهر رمضان المبارك. وهذا ما ابتدأناه في الأيام القليلة حول قراءة كتاب والتعليق عليه فيما نستقبل به شهر رمضان. ونسأل الله تعالى التوفيق والتيسير فيما توخينا من الإبانة. ونرحب بالإخوة المشاهدين والمستمعين أينما يكونون، ونتمنى لهم كل التوفيق والسداد. Ŋa Mansa Tallaa tentu, ka Mansa baa jayi, koolaa ka sali n na kiilaa baa ma, meŋ keta kiilaa ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo fanaŋ bee tambiriŋ koolaa ka tentoo murundi Mansa Tallaa kaŋ, Mansa baa, Mansa fondinsireelu, ka m maakoyi ko m muruta naŋ bii fanaŋ ka naa niŋ diyaamoo waradaa la, niŋ ate le mu ɲiŋ ti ko m be sunkaroo parendiŋo la ɲaadii le. قال الشيخ: أقبل رمضان بخيراته وتباشيره. Sunkari karoo, a ye a la kayiri kuwolu ye i ɲaatiliŋ, aniŋ a la jusulandiri kuwolu, aniŋ a la sewandiri kuwolu, wo ye a ɲaatiliŋ. Wo ye niŋ sunkaroo juubee saayiŋ feŋ te naata i ma fo tili dantaŋ meŋ maŋ dookuŋ faŋo sii. والكثير منا يتردد. Sunnaalu, ka bo misilimoolu kono, moo jamaa be i kono. N jamaa be jaŋ ka ɲiŋ kumakaŋo seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ. ما أسرع الدنيا، bari duniyaa tiloolu tariyaa baata. Duniyaa tiloolu tariyaata baake. فبالأمس ودعناه، kunuŋ, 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 ŋa ɲiŋ sunkaroo, m bota sunkaroo kono. واليوم نستقبله، bii m bi naa duŋ na sunkaroo doo kono koteke. Ɲiŋ ne mu moo jamaa la kumakaŋo ti i ka meŋ seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ. Tuma wo tuma niŋ sunkaroo naata, aniŋ a bi naa baŋ na. N si a fo bari sunkaroo saayiŋ duniyaa tiloolu tariyaata baake. A maŋ hani meŋ bota sunkaroo kono, fele m be duŋ na a kono koteke. Wo ka moolu kawandi feŋ ne la, a ka moolu hakiloo bulandi feŋ ne la, moo jamaa be ɲiniriŋ meŋ na. A be wo le kono, فهل كانت تلك المقولة لتؤثر علينا؟ Ɲiŋ kumakaŋo meŋ ka fo teŋ, ka a fo ko m bota sunkaroo kono saayiŋ saayiŋ teŋ ne, a maŋ mee baake, n fele m bi naa duŋ na doo kono koteke. Fo wo kumakaŋo ɲiŋ, a ye n noo la tumba la baŋ? أقبل رمضان بعد فراق دام سنة كاملة، فما عسى بعد اللقاء؟ Sunkaroo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a dunta بعد فراق دام سنة. Sunkaroo meŋ ye a loŋ ka a fo ko n dunta a kono, n bota a kono, n na bo a kono, a ye sanjoo wuccoo sii le. N na bo a kono, a ye sanjoo wuccoo sii le. N na bo a kono sanji kamaliliŋo kontoo la. Wo ye muŋ noo sifa la tuŋ n bala? Ntelu minnu ye a loŋ ka a fo n dunta sunkaroo kono, n naata bo a kono kayira kono. Ɲiŋ mu kawandi kuwolu le ti, meŋ ɲanta ka joŋo kawandi. Niŋ a maŋ i kawandi, i ɲanta muru la i faŋ kaŋ ne, i ye i faŋ kisikisi. Bari n na sii tambila teŋ ŋa a fo le ko, doobuwo te jee seyiŋ kaŋo ti, wo le mu niŋ meŋ bota jee, a maŋ ke komi ko wo le ka seyiŋ kaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko n ɲanta hakiloo tu la wo le to baake. Woto wo mu ɲininkaari feŋ ne ti ka a fo ko, seruŋ seruŋ bota, a maŋ hani meŋ bota sunkaroo kono, n fele m bi naa duŋ na doo kono koteke. Wo mu kumakaŋ ne ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko, fo a ye noo tu n bala le baŋ, fo a maŋ noo tu n bala? هل سيتغير واقعنا في رمضان؟ Fo niŋ n dunta sunkaroo ɲiŋ kono, n na alhaaloolu, n na keeɲaalu be ɲaamiŋ, fo a be faliŋ na le, fo a te faliŋ na baŋ? وبعد نظرة صحيحة لرمضان. Aniŋ n na juubeeri kendoo, waraŋ n na juubeeroo, aniŋ n ka sunkaroo juubee ɲaamiŋ, n ka sunkaroo juubee ɲaamiŋ na, fo a be sahayaa la baŋ, fo a te sahayaa la baŋ? فلو سألنا أنفسنا أين من كانوا معنا بالأمس، أين هم اليوم؟ Niŋ doo wo doo niŋ i ye i faŋ ɲininkaa ɲiŋ ɲininkaaroo la, i dammaa i si i faŋ konti bo. N niŋ moo melu tarata nuŋ sunkari tambilaa, wolu le saayiŋ? Bari wo faŋo janfata le, sunkari tambilaa janfata le. Ɲiŋ sunkari miŋ fele a be naa duniyaa kono, janniŋ a ka baŋ, i niŋ doolu be a kumaasee la, i niŋ wo te a labaŋ noo la. Fo i siita le baŋ, i ye i miira wo la baŋ? Wolu minnu ye a kumaasee i fee, i le. Ite meŋ be a kono, i be kontiyee ka a la. Wo kontinewo, wo moolu la bo ite bala, ite dammaa ye tu sunkaroo ɲiŋ kono, i be a suŋ kaŋ. I niŋ moo katoŋo. Wo fanaŋ ye muŋ noo le tu ite bala, wo le mu feŋ ti moo ɲanta ka ɲoo ɲininkaa meŋ na, ŋa n faŋo kontiboo wo le la. Waraŋ kontibooroo bee fisamantewo, aniŋ a bee sooneyaariŋo, i ye i faŋo kontiboo miŋ ɲaato. Wo le mu ɲininkaaroolu jaabiroolu bee sooneyaariŋo, wo le mu i ye feŋo miŋ jaabiroo parendi, janniŋ a luŋo be sii la. Waraŋ janniŋ a jaabiroo waatoo be sii la. هم اليوم تحت أطباق الثرى. I ka wo moo mennu ɲininkaa, seruŋ niŋ i ye sunkaroo kumaasee le ɲinaŋ, i te keeriŋ. I le, wolu be bankoo duuma. مرتهنون بأعمالهم. I be kalariŋ i la baaroolu la. I ye baaroo meŋ tambindi i daato. Fo baara kende le mu baŋ, fo a tana le mu baŋ. ونحن غدا, ntelu duŋ fanaŋ be ke la wo le ɲaama. Ɲiŋ mu ɲininkaari le ti feŋ ka fo ko, moo wo moo ne ɲanta ka sii ka i faŋ kontiboo la. Ɲiŋ mu baa le ti. Aduŋ kuu le fanaŋ mu ti meŋ ye a loŋ ka fo ko, i si i maakoyi noo, niŋ i dunta Ala batoo sanjaani wo sanjaani kono, meŋ si i maakoyi noo puru i ye tewoo soto jee. Waraŋ, mennu be kaburoo kono, niŋ i ye i wulindi, i ye i naati, waraŋ i ye i wulindi kaburoo kono, i ye i ɲininkaa. I la, komi i ye i ɲininkaa, n naata kuu dantaŋ na saayiŋ de. I be meŋ fo la wo le mu, ka n murundi ka taa duniyaa kono ŋa n na baara kendoo siyandi. Woto mu kawandoo le ti, ite meŋ be baluuriŋ, puru i ye i la baara kendoo siyandi, janniŋ i fanaŋ be futa la luŋo ma, luŋo meŋ ye a loŋ ka fo ko i te muru la duniyaa kono koteke. Alamaa ali naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ka fo ko n be tine la n na taroo la duniyaa baluwo ɲiŋ kono. تعالوا بنا لنعيش رمضان بصورة أمثل. Woto niŋ a be wo ɲaama, naa naŋ ŋa a juubee, niŋ sunkaroo si baluu noo ɲaadii le. Ŋa naa ŋa a juubee, n si duŋ noo sunkaroo kono keeɲaa jumaa le la. Niŋ n dunta a kono, n be n tine noo la sunkaroo ɲiŋ na ɲaadii le, niŋ keeɲaa le meŋ ye a loŋ ka fo wo le fisiyaata. وفهم مختلف وعزيمة جديدة. Naa naŋ ŋa koroosiroo ke n bee ɲoo la, puru ŋa duŋ sunkaroo kono niŋ keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ka fo ko wo le ɲiiɲaata, aniŋ fahamu ɲaa la, fahamu meŋ ye a loŋ ka fo ko wo le niŋ fahamu foloolu fatata. Waraŋ niŋ i ye kuu kendoo baara sunkaroo ɲiŋ kono, n bi naa duŋ kaŋ meŋ kono, miŋ niŋ sunkari tambilaalu maŋ ke kiliŋ ti, woto i ye fahamu ɲaa kendoo soto sunkaroo ye. Bari niŋ a tara ko, i dunta sunkaroo ɲiŋ kono niŋ keeɲaa la, meŋ maŋ ɲiiɲaa, meŋ maŋ i fata noo, meŋ maŋ noo tu noo i bala, woto a loŋ ka fo ko i maŋ sunkaroo fahamu la, fahamu ɲaa meŋ keta ɲaa kendoo ti. تعالوا بنا لنقيم الحياة الرمضانية الحقيقية. Alifaa ko ali naa naŋ ka sunkaroo londi, sunkaroo baluwo ka a londi, waraŋ naa naŋ ŋa baluwo londi, meŋ be ke la sunkaroo kono, niŋ keeɲaa la meŋ ŋa a fo ko wo le mu keeɲaa tooɲaamaa ti. Wo le mu naa naŋ doroŋ ŋa baluu sunkaroo ɲiŋ kono, naa naŋ doroŋ ŋa sunkaroo balundi niŋ keeɲaa la, keeɲaa meŋ ŋa a fo ko wo le mu a tooɲaamaa faŋo ti. حياة نجد فيها ذوق رمضان. Sunkaroo balundiri ɲaa la, balundiri ɲaa meŋ ŋa a fo ko n be sunkaroo diyaa soto la wo le kono, وطعم الصيام, aniŋ suŋo la diyaa. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ŋa a fo ko i sabatita le, a maŋ ke komi feŋ ndiŋ, meŋ ka loŋ newo na, wo dammaa ne diyaa soto. Ntelu doolu niŋ bii niŋ i be taamoo kaŋ, i si a fo n na ɲiŋ taamoo diyaata. Taamoo duŋ maŋ ke feŋ ti i ka meŋ domo. Bari i ka kuwolu mennu soto a kono, sooneeyaa kuwolu to, aniŋ niidiyaa kuwolu to, wo le mu a diyaa ti. Woto niŋ n ko sunkaroo faŋ naa naŋ ŋa kuwolu kacca, ŋa kuwolu yitandi ɲoo la, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi kuu la, meŋ be a ke noo la ŋa sunkaroo diyaa soto. Wo le mu, i be kuu kendoolu mennu ke la sunkaroo ɲiŋ kono, ka bo Ala yaamaroolu to, aniŋ kiilaa la yaamaroolu to, aniŋ moo kendoo mennu tambita. Wolu le mu feŋ ti meŋ be i maakoyi la puru ka sunkaroo la diyaa ɲiŋ soto. Bari sunkaroo maŋ ke domori ti, meŋ ka laa newo kaŋ hani fo i si a la diyaa soto, komi ko waraŋ tanoolu ɲolu. Bari moo wo moo diŋ na hakkiloo be a bala, n be ye a loŋ ka feŋ wo feŋ niŋ a ye diyaa soto le, a ye koleyaa soto. Woto naa naŋ ŋa n hakkiloolu bulandi kuulu la, kuu mennu ka a fo ko, wolu be n maakoyi noo la puru ŋa sunkaroo ɲiŋ na diyaa ɲiŋ soto. ولنحسن التخطيط والتقدير. Ɲiŋ kamma la, waraŋ ŋa ɲiiɲandiroo ke, ŋa tobendiroo ke, aniŋ ŋa yukudaroo ɲiiɲandi, miŋ be n maakoyi noo la puru ka sunkaroo ɲiŋ ɲaasii ka beŋ-ɲooyaa kunke. وذلك عبر أسس نتفق عليها في هذا الشهر. Wo be ke la niŋ keeɲaa meŋ na puru ŋa sunkaroo la diyaa soto, aniŋ ŋa suŋo la diyaa soto, wo be ke noo la ɲaamiŋ, niŋ lonfeŋ kuwolu, wo lemu ka kuulu landi n ɲaato, n be loo la kuwo mennu kaŋ, kuulu mennu ka a fo niŋ n loota i kaŋ, n baarata i la, n continueta wo ɲaama, n si sunkaroo ɲiŋ na diyaa soto, n si suŋ fanaŋ na diyaa ɲiŋ soto. ليكون الاستهلال والاستقبال من أول لحظة, i si a je, sunkaroo ɲiŋ kabiriŋ a daamuta waatoo, n si duwaa a kono niŋ keeɲaa la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko n be a la diyaa soto la wo le to, aniŋ kabiriŋ a la suuta foloo ɲiŋ foloo. Woto n kana ke moo ti meŋ ka a fo ko n siita le ŋa sunkaroo la Laylatul Kadroo batu, niŋ a siita ŋa n faŋ bambandi a la batoo la, niŋ a tambita ŋa tambi, ŋa ke komi ko feŋ maŋ soto. Anduŋ a tara ko niŋ a tara ko Laylatul Kadroo la kuwo juubee, meŋ ye a loŋ ka a fo ko moo jamaa bi jee, sunkaroo daa luŋ foloo, i si tewolu si tara siitiriŋ soko a la tili 1 ka taa fo tili 5. A la batoo bee ka tara jee. A ɲaama, moolu bee be sawariliŋ jamaa saloo la, moolu bee be sawariliŋ a la batoo la kewolu la aniŋ kuu koteŋolu. Bari tili luuloo be commencer la daa wo daa niŋ doroŋ, i si a je moolu commenceta ka lanfu, i ka tara lanfu kaŋ wo le ɲaama, i ka tara lanfu kaŋ wo le ɲaama, hani fo a ye futa ɲiŋ to komi ko saayiŋ itelu te kuu kende ke baara la, niŋ a maŋ ke suŋo doroŋ ne ti, Alkuraŋ karaŋ te jee, baara kende kuu koteŋ sendi te jee, i be sii la le ko n ka Laylatul Kadroo le batu. Laylatul Kadroo meŋ ye a loŋ ka a fo ko meŋ sabatita sunnoo kono ko a ka sayinkaŋ sayinkaŋ ne, a ka saŋ wo saŋ ne, a maŋ ke a be siitiriŋ waati, luŋ kiliŋ kaari le la. Ntelu la moolu jamaa bi jee, i bee ye a sabatindi, i bee ye a siitindi meŋ na, wo lemu tili 27 ɲiŋ ti. A si ke noo tili 27 ti, bari a si ke noo fanaŋ a ye saŋ, komi ko sabatita ɲaamiŋ sunnoolu kono. Sunkaroo tili, Laylatul Kadroo, ate lemu sunkaroo la tiloolu bee fisamantewo ti. Bari a maŋ tara dendiŋ luŋ kiliŋ na, a ka saŋ saŋ ne. Saayiŋ a fo n ɲe, moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye tewo siiti sunkaroo kono, kabiriŋ a daamuta luŋ, hani fo a banta, a suutoolu aniŋ a tiloolu, a ye baara kendoo sendi jee. Wayiriŋ Laylatul Kadroo, Ala meŋ fo n ɲe jee ko, a ko, ليلة القدر خير من ألف شهر. Laylatul Kadroo, baara kendoo wo suutoo ɲiŋ kono, wo le fisaata kari 1000 Ala batoo ti. Wo le fisaata Ala batoo ti, ka bo Ala batoolu kono, i ye Ala batoo meŋ ɲoŋ ke kari 1000 kono. Suuta kiliŋ Ala batoo, ka a ke Laylatul Kadroo ɲiŋ kono, ate le fisaata Ala batoo kiliŋ ti, waraŋ ate le fisaata Ala batoolu ti, i ye Ala batoo mennu ke kari 1000 wuccoo kono. Wo mu feŋ baa le ti. Niŋ i ye wo suma ka taa kaaɲaŋ na fo moo si wo sanji 83 maa fanaŋ, waraŋ meŋ siyaata wo ti, waraŋ meŋ ɲoŋ bulunta. Woto mu feŋ baa le ti. Bari meŋ sabatita sunnoo kono puru ka wo ɲiniŋ, a maŋ tara dendiŋ ɲiŋ na komi ko i be sii la le, i ye i buloo bondi baara kuu kendoolu kono, waraŋ komi i ye sunkaroo daamuta nuŋ kuu kende ke waraŋ, naata ɲaato i ye tewo sii, i ye lanfu, hani fo niŋ a maŋ naa baŋ na waati meŋ na tili 27, waraŋ tili 27, tili 3 doroŋ sunkaroo ɲiŋ ye baŋ. Niŋ a maŋ naa baŋ na doroŋ i ye tewo siiti ko ka naa Laylatul Kadroo la balondi. Woto mu fankitoolu ti. N ka meŋ fo jee, wo lemu ko i niŋ moo te kaaɲaŋ na meŋ ye a loŋ ka a fo ko biriŋ sunkaroo loota luŋ meŋ na, a be continuer kaŋ ɲaamiŋ, a be taa kaŋ ɲaamiŋ, ate maarii fanaŋ be tewo be siitiri la wo le ɲaama, a be durukoriŋ a la wo le ɲaama. I niŋ wo moo te kaaɲaŋ noo la. Meŋ ye sunkaroo balundoo commencer, biriŋ a dunta luŋ meŋ na, hani fo a banta tak, a suutoo niŋ a tiloolu, a tewo be siitiriŋ jee a ye meŋ noo. Ite niŋ wo moo te kaaɲaŋ noo la, moo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, ite meŋ ye a loŋ ka a fo ko sunkaroo i ye a daamuta niŋ tee siitoo la, bari i lanfuta le, i maŋ naa feŋ ɲiniŋ fo ko Laylatul Kadroo. Woto jaŋ ŋa hakiloo ɲiŋ dulaa to baake, wo le ye a tinna a te baayi la. Ntelu la moolu jamaa be jee ka Laylatul Kadroo, i ka tara wo le batundi sunkaroo kono. Wo tili toomaa loŋ, i te Ala batoo sendi la jee. Bari hani Laylatul Kadroo fanaŋ, niŋ a naata, i ka a je, itelu ka Ala batoo ke jee ɲaamiŋ, a ka kabakuyaa baake le. Meŋ faŋ kummaayaata jee moo bee, wo lemu ite maŋ a loŋ fo tili 27 ɲiŋ, fo lemu Laylatul Kadroo, bari fo a maŋ ke Laylatul Kadroo ti. Wala Laylatul Kadroo, meŋ sabatita sunnoo to, wo lemu ko a be sunkaroo la witiroolu le kono. A be sunkaroo la witiroolu le kono. A si tara noo a la, niŋ witiroo moyi, wo lemu mennu te talaa noo la fo la teema. A si ke noo sunkaroo luŋ foloo faŋo ti. Wo ye ke Laylatul Kadroo ti, jumaa le ye a loŋ. Bari a sabatita sunnoo kono ka a fo ko a ka sayinkaŋ, a ka saŋ wo saŋ ne. Aduŋ witiroo wo lemu meŋ te talaa noo la fo la teema. Woto sunkaroo la luŋ foloo, a si ke noo Laylatul Kadroo ti le. A tili saboo si ke noo Laylatul Kadroo ti le. A tili luuloo si ke noo Laylatul Kadroo ti le. A konti ka bo tiloolu kono, tiloo meŋ na ka a fo ko, waraŋ kontoolu kono meŋ na ka a fo ko i te talaa noo la fo la teema. Woto i maarii be tewo siti la le, ka duŋ sunkaroo kono, niŋ fankoo la, aniŋ lafoo la. Meŋ be i maakoyi noo la wo le to, wo lemu ɲiŋ kaccaa siifaalu, aniŋ i ɲoŋolu. الأسس الرئيسية للحياة الرمضانية. Lonkaŋ feŋolu puru ka baluu sunkaroo kono niŋ keeɲaa la, meŋ na ka a fo ko, wo le be m maakoyi noo la puru ŋa nafaa noo sunkaroo ɲiŋ na. A be wo le kono foloo foloo, ابتعد عن المظاهر والشكليات. Ite meŋ sunna, ite meŋ be suulariŋ ka sunkaroo beŋ-ɲooyaa niŋ keeɲaa la, aniŋ ka duŋ a kono niŋ keeɲaa la, meŋ na ka a fo ko sariyaŋo ye wo le ɲini i buloo kono. A kata baake baake i ye i jamfa banta kuu kewolu la. Jamfa kuwolu la mennu be lankenemariŋ. واحرص على أعمال السرائر. I ye nutoo siyaa, i ye siyandiroo ke i la baaroolu la mennu be nukundiŋ. Ɲiŋ kuma baa le ti, niŋ i ye a tara ŋa i hakkiloo tu. Wo le mu ko, jamfa i la baaroolu lankenemandoo la. I ye suula, aniŋ i ye kummaayandiroo ke i la baaroolu la, i ka mennu ke kulloo kono. Kummaayandiroo ke baake i la baaroolu la, meŋ na ka a fo ko wolu le be kulloo kono. فالبعد عن الشكليات والمظاهر، ka jamfa kuwolu la mennu be lankenemariŋ, aniŋ bantaloolu la, والتركيز على أعمال السر، aniŋ ka suula, ka daroo baaroolu kaŋ mennu be nukundiŋ, يعطي النفس زاد الإخلاص. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ka Ala ɲaasiliŋ, waraŋ wo le mu feŋ ti meŋ ka Ala ɲaasiliŋ dii joŋo la. Niŋ i ye Ala ɲaasiliŋo moyi, waraŋ ka baaroo kalisandi Ala ye, niŋ i ye wo moyi, wo mu kuu le ti meŋ be lankenemariŋ, wo le mu kuu meŋ be koyiriŋ, الإخلاص, meŋ be kerekereriŋ, meŋ be koyiriŋ Ala ye سبحانه وتعالى. Woto, ka jamfa baaroolu la, mennu be lankenemariŋ, aniŋ ka daroo, aniŋ ka suulamaayaa, aniŋ nutoomaayaa i la baaroolu kaŋ mennu be kullooriŋ. Wo le mu feŋ ti meŋ ka Ala batoo, meŋ ka Ala batoo, wala wo le mu feŋ ti meŋ si silafantoo dii i la ka bo kalisandiroo to, i ɲanta ka meŋ ke i la batoo tumoo la. Ka kunna sutandi, wo le mu ko i ye i la baaroolu nukuŋ. Wolu le mu sababoo ti meŋ si ŋaniya kalisoo dii i la i la baaroolu tumoo la. Wayiriŋ baaroolu i siyaata, i dooyaata, kuu fula be jee, niŋ wo maŋ ke taa, a loŋ ka a fo ko baaroo ɲiŋ te muta noo la. Wo le mu Ala ka joŋo joo baaroo la niŋ sarati fula doroŋ ne la. Wo sarati fuloo foloo foloo, a ye tali karisariŋ Ala ye سبحانه وتعالى. Ka tali karisariŋ Ala ye سبحانه وتعالى, wo le mu a ye tara koyiriŋ, bari feŋ koyoo bee wo kotoo le, ɲaamee te meŋ to, wo le mu feŋ koteŋ daa te meŋ to. A be koyiriŋ koyoo dammaŋ ne. Woto baaroo fanaŋ ye tara kalisariŋ Ala ye, wo le mu baaroo ɲiŋ ye tara koyiriŋ, baaroo ɲiŋ ye tara kerekereriŋ Ala dammaŋ kamma la. Sarati fulanjaŋo, wo le mu i ye a ke komi kiilaa ye a ke ɲaameŋ صلى الله عليه وسلم. Wo le mu i ye Ala batu, Ala batoo ɲiŋ tumoo la, i ye a ke niŋ keeɲaa la komi ko kiilaa ye a ke ɲaameŋ صلى الله عليه وسلم. وصفاء المقصد، فإن أعمال السرائر أقرب للإخلاص. نعم. Ka baaroolu ke kulloo kono, wo le mu feŋ ti meŋ na ka a fo ko, meŋ sutiyaata puru i ye ŋaniya kalisoo soto Ala ye سبحانه وتعالى. وهي التي تؤثر على النفس تأثيرا بالغا. Wo le mu feŋ ti meŋ na ka a fo ko i ka noo tu niyolu bala, noo meŋ na ka a fo ko a ka looku baake. Woto, a keta sunkari ti baŋ, a keta sunkari tana ti, ite Ala batu la, ite jondiŋo Ala ye سبحانه وتعالى. Nutoomaayaa i la baaroolu kaŋ mennu be kullooriŋ. I la baaroolu mennu banta, i ye a kata, i ye jamfa baaroolu la, i be mennu yitandi la moolu la banta. Soko i niŋ Ala teemoo. Ala ko سبحانه وتعالى: إن تبدوا الصدقات فنعما هي. Sadaa niŋ ali be a bondi kaŋ tumoo la, walla niŋ ali be sadaa bondi kaŋ tumoo meŋ na, niŋ ali ye a lankenema, neemoo le mu a ti. Bari Ala ko سبحانه وتعالى: وإن تخفوها. Bari niŋ ali be a bondi kaŋ tumoo meŋ na, ali ye a nukuŋ. وتؤتوها الفقراء, ali ye a dii fukaroolu la. فهو خير لكم, wo le fisayaata ali ye. Woto kuu fula le be jaŋ sadaa bondoo to. Ate baayi noo la fo a ye ke ɲiŋ alhaali fuloo kono. Imma i ye sadaa bondi lankenemoo to. Moo bee ye a kalamuta ko i ye sadaa le bondi, moolu ye a je i be a bondi kaŋ fanaŋ. Ala ko niŋ ali ye sadaa bondi wo keeɲaa ɲaama, wo fanaŋ mu neemoo doo le ti. Bari i ye a loŋ feŋ wo feŋ niŋ i ko a beteyaata, feŋ doolu be tara jee meŋ beteyaata a ti. Wo le ye a tinna Ala ko سبحانه وتعالى: وإن تخفوها فهو خير لكم. Niŋ ali ye a nukuŋ nak, wo le kayiramaayaata ali ye wo neemoo ɲiŋ na. Woto feŋolu si kaaɲaŋ ɲaa wo ɲaandiŋ to, fo feŋ doo si tara jee meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le fanaŋ darajoo kototaata ate ti. Woto ɲiŋ mu misaaloo le ti, a la baaroolu bee la kew i ka mennu ke Ala سبحانه وتعالى. I la Ala batoo, i la suŋo, i la hijoo, i la jakoo, i la sadaa, i ka kori coroŋo meŋ bondi, i ka a dii moolu la. En tant que ite si a ke noo kulloo kono, i ye a dii fukaaroolu la, moolu te a kalamuta la, Ala ko, فهو خير لكم, wo le fisamantaa ti ali ye. Woto niŋ a be wo ɲaama, n ko jaŋ, kummaayandiroo ke baake i la baaroolu la, i be meŋ ke la sunkaroo kono. Wo le mu feŋ ti miŋ si i silafandiyandi, miŋ si i yiriwandi, batoo ɲiŋ kalisandoo Ala ye سبحانه وتعالى. Woto ɲiŋ si dinkiraa ɲiŋ fanaŋ to, i la suŋo ɲiŋ baaroolu i be minnu ke la Ala ye سبحانه وتعالى, a kata i ye nuutoo maayaa i kaŋ, i ye i kulloo baake baake, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko a si noo tu i niyo bala, a ye i nafaa, a ye ke feŋ ti miŋ be i nafaa la sunkaroo ɲiŋ kono, aniŋ sunkaroo tooɲoolu kono. Ala ko سبحانه وتعالى، ويكفر عنكم من سيئاتكم, ka sadaa bondi niŋ kulloo kono, wo le fisiyaata, a be a la fisamanteyaa kono, a si ali la junuboolu kafari ali ye. والله بما تعملون خبير. Aduŋ Ala mansa baa le ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko a be londiŋ feŋo la le, ali ka meŋ baara. Woto mansa Taalaa miŋ be londiŋ feŋo la, moolu ka meŋ baara, muŋ nii le be hadamadiŋo ye jee koteke, puru moolu ye a jayi, waraŋ i ye a jamuŋ, ko a ka kuu kendoo meŋ baara? Niŋ a ye a tara ko tooɲaa, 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 ite la ŋaniyoo mu Ala le ti. Ala miŋ ye a loŋ ka a fo ko i ka feŋ feŋ niŋ baara, a be a londiŋ. Bari i maŋ meŋ baara foloo, a be a londiŋ ko i bi naa wo baara la. I ye a miira ko, niŋ i ye a tara ko n ka ɲiŋ kuu siifaalu le ke n hakkiloo kono, n bi naa baaroolu baara waati meŋ. Ite ye a miira fo moo be soto la le baŋ, miŋ ye a loŋ ka a fo ko moolu ye a jayi baŋ, i maŋ a jayi baŋ, a la kuu kende kewo la, fo a be a murundi la le baŋ? Hani, moo meŋ ye ɲiŋ kuu siifaalu taa, ka i ke a sondomoo kono, ka i ke a la hakkiloo kono, ka i ke a ɲaato, a la baaroolu bee to, ka bo kumakaŋo to aniŋ ke baaroolu to, a ye wolu landi a ɲaato. Fo feŋ be soto la le miŋ si wo murundi noo kooma baŋ, niŋ tuma la meŋ na a be a la baaroo ke la baŋ? Niŋ a ye a tara ko i la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti puru moolu ye i jamuŋ, a loŋ ka a fo ko niŋ i maŋ wo soto i la baaroo meŋ to, i te continuer noo la wo la, i te continuer noo la wo la, soko duŋ niŋ i si a fo i ye naa ɲoŋ ke koteke. Alamaa ali naa ali so harijee, ŋaniya kalisoo la baaroolu bee to kewo. Ibn Kathir a ko, فيه دلالة على أن إسرار الصدقة. Ɲiŋ aayoo to, Ala ka a fo daameŋ ko في سورة البقرة، إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Ibn Kathir a ko ɲiŋ aayoo ɲiŋ to, daliiloo be jee ka a yitandi ko ka sadaalu ke kulloo kono, waraŋ sadaalu bondoo to kulloo kono, أفضل من إظهارها, wo le fisamanteyaata ka a lankenemandi, niŋ i te se wo ke noo. لأنه أبعد عن الرياء, bayiri wo keɲaa ɲaama, wo le jamfata fayiitoo la. Niŋ ali ye a juubee, fayiitoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko a ka tawhiidoo nakasi le, a ka tawhiidoo la kamaroo nakasi le. Bari a maŋ naa daŋ wo fanaŋ na, hani sadaa, i ka a bondi, i ka a dii moo moo na. Niŋ a ye a tara ko i ka a yitandi moolu la ko i ye sadaa dii kaari la, hani wo maarii faŋo, a buka lafi i la sadaa la. Wo mu joŋo le ti doroŋ, i niŋ joŋ niŋ joŋ teema. Saayiŋ i miira i ye a juubee, mansoo meŋ ɲanta ka ite joo wo baraajoo la. Niŋ a ye a tara ko joŋolu ka balaŋ moo meŋ ɲiiɲaa te ka taa yitandi moolu la ko nte la ɲiŋ ke kaari ye. Niŋ joŋolu ka baluu wo la, waraŋ i ka balaŋ wo la, ite a miira Mansa Tallaa meŋ ye joŋolu dadaa, aduŋ wolu joŋolu fanaŋ joora i la baaroo la, wo be ke la ɲaadii le? فلا شك أن الله تعالى أولى وأجدر أن نخاف وأجدر أن نخفي أعمالنا له من الرياء، لأنه أبعد عن الرياء. Ka sadaalu bondi kulloo kono, ate le jamfata fayiitoo la. إلا أن يترتب على الإظهار مصلحة راجحة. Fo niŋ a ye a tara ko niŋ i be sadaa bondi kaŋ kulloo kono, waraŋ bankewo kono, komu i la sadaa bondoo kulloo bankewo kono, nafaa baa doo le fanaŋ be bula la wo nooma. A be wo le kono, misaali kamma, i ye sadaa ɲiŋ bondi, moo doolu fanaŋ ye i yaakaari ite la. Wo mu kayiroo doo le ti. Wo tembo la ka sadaa bondi bankewo kono, kase te wo to la. من اقتداء الناس به، فيكون أفضل من هذه الحيثية. Wo tembo la, komu niŋ i ye sadaa bondi, waraŋ i ye kuu kendoo ke kenebaa to, bari Ala batoo le mu a ti, bari i ye a ke kenebaa kono. Ɲiŋ kamma la moo kotoŋ fanaŋ si i yaakaari i la. Waraŋ i ye a ke, moo kotoŋ fanaŋ naata i yaakaari i la. Wo le faŋo ɲanta ka ke feŋ ti. Komu ite ye a ke, a ye ke moo doolu fanaŋ ye yaakaarilaŋo ti. Wo i fanaŋ naa ye wo ɲiŋ ɲoŋ ke. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a ɲiiɲaata baake, wo tembo la a si ke noo a ye fisamanteyaa, a ye beteyaa. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: الجاهر بالقرآن, moo meŋ ka lankenemandiroo ke Alkuraanoo la, كالجاهر بالصدقة, a ka a mutara ko moo meŋ ye a loŋ ka a fo a ka lankenemandiroo ke sadaa la. والمسر بالقرآن كالمسر بالصدقة, moo meŋ ka kulloo ke Alkuraanoo la, a ka a mutara ko moo meŋ ka kulloo ke a la sadaa la. هذا حديث صحيح، رواه أحمد في المسند. Hadiisoo ɲiŋ kotoo mu meŋ ti, wo lemu, أن الذي يسر بقراءة القرآن, moo meŋ ka a fo ko niŋ a be Kuraanoo karaŋ kaŋ, a ka kulloo, أفضل من الذي يجهر بقراءة القرآن, ate le fisiyaata moo ti meŋ ka a fo ko a ka karaŋo banke, niŋ a be Kuraanoo karaŋ kaŋ. لأن صدقة السر, wo ɲiŋ sadaa, kulloo sadaa, أفضل عند أهل العلم Min sadaqatil alaniya. Wayriŋ kulloo sadaa wo le fisaata bankee sadaa ti lonnaalu beeyaa. Wa innama ma'na hadha, ɲiŋ kotoo meŋ ti, inda ahlil ilmi, likay ya'mana ar-rajulu min al-ujub. Wo kotoo meŋ ti, ka a fo ko, kulloo sadaa wo le fisaata bankee sadaa ti. Wo kotoo meŋ ti, wo le mu ite meŋ ka sadaa bondi, puru i si tanka noo kaawaa la, aniŋ feŋ jawoo la, meŋ ka soto baaralaalu bulu, baaralaalu bulu, minnu ka baara kendoo ke, i ka baara ɲimmaa baara. Niyo mu feŋ ne ti meŋ ka a fo Ala kuwo ka a ke, baake la kuwo, Ala kuwo jaaroo maŋ sooneyaa, Ala kuwo kuu keɲoo maŋ sooneyaa. A dooyaata baake le, moo meŋ ka a la niyo ɲiŋ korendi noo a kaanoo. Niŋ n maŋ ɲina Sufyana Sawri, a ko, ma alajtu shay'an ashadda alayya min nafsi. N maŋ feŋ jihadi, n maŋ feŋ durukoto, meŋ tambita niyo jihadoo la kuwo to. Niyo mu feŋ ne ti meŋ ka a fo ko Ala kuwo ka a koyeyaata baake le. Bari meŋ be i lonnindi la wo la, Ala ko subhanahu wa ta'ala, inna nafsa, niyo de, la ammaratun bissu, yaamarilaa baa le mu a ti kuu jawoo la. Jaŋ Ala subhanahu wa ta'ala ye siixa meŋ yuusi niyo la kuwo to ka a fo yaamarilaa le mu a ti, wo le mu, Araaboolu ka meŋ fo siixatul mubaalaga, wo le mu ka kuwo ɲiŋ warandi baake. Ala si a fo noo subhanahu wa ta'ala, inna nafsa la ammara, wala ɲiŋ sii koteŋ, keɲaa koteŋ, meŋ maŋ ke ɲiŋ ti, Ala ko le ko, inna nafsa la ammaratun. Jaŋ a ye siixatul mubaalaga a ye wo le yuusi. Inna nafsa la amiratun bissu, muŋ ke la Ala si a fo noo le, ka a fo ko niyo mu yaamarilaa le ti kuu jawoo kewoo la. Bari jaŋ Ala ko le ko, niyo mu yaamarilaa baa le ti, hani ntelu la kaŋo kono, niŋ i ye a fo jee, moo bee ka a loŋ ka a fo ko a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. Bari a ka tu kenkeŋ ne le. Waraŋ niŋ a be moolu yaamari la, a ka a kolendi le fanaŋ, ɲiŋ ke, ɲiŋ ke, ɲiŋ ke, ɲiŋ ke. Woto, niyo la kuwo a maŋ sooneyaa, comme ko Sufyan ibn Sawri a ye a fo ɲaameŋ, a ko, n maŋ feŋ jaara n na kuwolu to, n maŋ feŋ jihadi n na kuwolu to, meŋ tambita n niyo la. Woto ɲinnu mu feŋ ne ti, ite meŋ be baluuriŋ, ite joŋo, i ɲanta ka meŋ loŋ. Waraŋ a maŋ tara dendiŋ suŋo dammaŋ na. Baaroolu bee le mu kewo. Bari hani kumakaŋo, ka a fo moo fula teema. Ala be i baraaji la jee, niŋ kuu fula dammaŋ, niŋ i ye wolu timmandi. A be wo le kono ka a ke a ɲaama, wo le mu ka a ke Ala kamma ti subhanahu wa ta'ala, aniŋ ka a ke komi kiilaa ke ɲaama sallallahu alayhi wasallam. Wo koolaa, baaroo dooyaata, a siyaata baŋ, Ala la haajoo te jee niŋ a siita baraaji la, niŋ a ye a tara ko ɲiŋ sarti fuloo te jee. Aniŋ a be wo le ɲaama, baara kendoo fanaŋ maŋ daŋ sunkaroo kono dammaŋ na. Hani sunkaroo tana, baara kendoo ɲanta ka continuer le ka siyandi. Woto, ite meŋ be baluuriŋ, ɲiŋ ye ke i sila fandoo ti. Komi ko, i la baaroo i ɲanta ka a kulloo le, wo le fisamanteyaata i ye, ka i la baaroo lankenemandi. A kana ke komi ko n na karamoo maa doo ye meŋ fo, hafidahullahu taala. A ko misiroo kono, kee doo naata, a be saloo la. A ye saloo ɲiiɲandi, a ye a ɲiiɲandi, a ye a ɲiiɲandi. A ye bandi moo doo be a koomoo kaŋ, bari i te saloo noo. A ko, aduŋ m be sundiŋ na fanaŋ. Aduŋ m be sundiŋ na fanaŋ. I ye a je, ate maŋ wo muta kasi ti. Bari wo mu kasi baa le ti, meŋ ka baaroo tiɲaa. Ala maŋ lafi a la. Ite la baaroo, i ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa ɲiŋ to. Ala mu i joorilaa le ti. Ala mu i joorilaa ti, Ala. Meŋ be a kendi la, Ala te i joori la i la baaroo ɲiŋ na, a be wo le kono ɲiŋ feŋ maŋ yitandoo. Woto jee koyita, a ko, wal aslu, li'anna alladhi yusirru al-amala la yukhafu alayhi al-ujub. Kaatu moo meŋ ye a loŋ ka a fo a ka a la baaroolu nukuŋ, i buka silaŋ wo maarii la kuwo la, fo a be kaabaa la a faŋ ma le baŋ. Ɲiŋ fanaŋ ɲanta ka koroosi ŋa hakiloo tu jee, i ye baaroo kendoo ke, wo koolaa i be kaabaa ŋa meŋ ke, moo maŋ a ɲoŋ ke jaŋ. Waraŋ, i ye baara kendoo ke, i ye taa yitandi moolu la komi ko ŋa ɲiŋ ne ke. Ɲiŋ ne mu kuu le meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ka baara kendoo tiɲaa le. Naam. Wala ka am sini i be moolu je la. Ala, komi Ala ka a fo ɲaamiŋ subhanahu wa ta'ala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. I be moolu je la kiyama siniŋ, i be i kuŋ tiliŋ na turubaa doolu la, aniŋ tonkoleŋolu la. Ala ko subhanahu wa ta'ala, wa qadimna ila ma amilu. Ŋa tambindiroo ke i kaŋ, feŋ na i ye meŋ baara. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, ka bo baaroo to i ye meŋ baara. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Hadha huwa shahid. Faja'alnahu haba'an manthura. Ala ko a ye a ke komi ko turubaa doo be ɲaamiŋ. Tonkoleŋ baa. Niŋ i ye a je, i si a fo feŋ ne be a kono, niŋ i dunta a kono, i buka feŋ je, i maŋ ke feŋ kenseŋo ti aniŋ kankaŋo ka duŋ i ɲaa kono. I ko moo ɲinnu muŋ ne ye a kendi, aduŋ i tarata i ka baara kendoo siyandi baara duniyaa kono. Ko moolu le mu meŋ ka, i ka baara kendoo meŋ baara, i buka Ala ɲaa ɲiniŋ jee. Wo le mu i buka a ke Ala kamma, fulanjaŋo fanaŋ i buka a ke komi kiilaa ke ɲaamiŋ. Ɲiŋ dinkiraa ɲanta hakkili tu la le. Hani i ye miliyoŋ ne dii, Ala ɲaa te i la miliyoŋ diyo ɲiŋ kaŋ fo i sondomoo ɲiŋ kono. Aniŋ Ala ɲaa te i la miliyoŋ ɲiŋ diyo ɲiŋ kaŋ fo i ye a bondi ɲaadii le. Fo i ye a bondi kiilaa la siloo kamma. Fo i ye a bondi sila koteŋ ne kaŋ miŋ maŋ ke kiiliyaa siloo ti. Bari baaroolu komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a siyaata, a dooyaata, ɲiŋ sariti fuloo doroŋ ne mu a ti. Ala ɲaaɲinoo kamma la, aniŋ kiiliyaa ke ɲaamiŋ sallallahu alaihi wasallam. Wala duniyaa kono, i te kayira kuu baara la, kayiroo meŋ ka fo ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam maŋ ite saafaa jee, a la sahaaboolu maŋ ite saafaa jee. Wo kiilaa la sunnoo ɲiŋ, ka bula noo, wo le mu kunna diyaa ti. Ka wo waali, wo le mu kunna kuyaa ti. Ala ko subhanahu wa ta'ala, فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Moolu si silaŋ, moolu si hakkiloo tu, moolu ye a tu, mennu ka a la yaamaroo waali ɲooyaa. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Ɲiŋ kamma, albalaa kana i soto. أو يصيبهم عذاب أليم. Albalaa kana i soto aniŋ jarabiroo, a kana i soto duniyaa kono. Waraŋ alkiyaama siniŋ, yankaŋ ka dimindiŋo ye i soto. Ala maa ɲaŋ na tanka wo la. Muŋ ne wo noo, feŋ maŋ a sababu fo kiilaa la yaamaroo waali ɲooyaa. I ko kiilaa ko, i ka a fo ko maamaɲoolu. Ntelu a tara teŋ, maamaɲoolu ka a ke teŋ. Bari hey, kabiriŋ suŋ daamuta waati, ntelu niŋ kaariɲoolu buka suŋ ɲoo la. Wo kuma siifaa. Fo silaamoo daamuta wo le la, fo a daamuta la kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. والأصل أن الإسرار أفضل، meŋ mu lasiloo ti sadaa bondoo to, wo le mu kulloo ti. لهذه الآية، ɲiŋ aaya meŋ tambita, aniŋ ولما ثبت في الصحيحين، aniŋ meŋ sabatita Sahih Bukhari aniŋ Muslim, ka bo naŋ hadisi Abi Hurayra, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة، moo siifaa wooro le mu, يظلهم الله في ظله، Ala be i dubendi la a la dubeŋo kono. يوم لا ظل إلا ظله. Luŋo la, luŋo meŋ ka fo dubeŋ te ke noo niŋ a maŋ ke Ala dubeŋo ti subhanahu wa ta'ala. Wo moo woorowula, wo moo siifaa woorowula ɲiŋ, Ala ye moolu la kumoo fo i kono, a be wolu kono. ورجل تصدق بصدقة، moo doo bi jee a ye sadaa bondi niŋ keeɲaa la, فأخفاها، a ye a nukuŋ, a ye a nukuŋ, a ye a nukuŋ, a ye sadaa ɲiŋ nukuŋ. A be wo le kono, i be baara ke noo meŋ baara la ɲiŋ sunkariŋ kono. I bee mu sadaa le ti. كل سلامى صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس، إلى آخر الحديث. Komi kiilaa ye a fo ɲaamiŋ sallallahu alaihi wasallam. Luŋ wo luŋ niŋ tiloo ka finti jee, sadaa le be ite i la suufoolu la, i ye a loŋ baŋ, i maŋ a loŋ. حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Ala la kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye ɲiŋ moo fo jee, wo moo woorowula le kono, meŋ ye a loŋ ka a fo ko Ala be i dundi la a la dubeŋo la, luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ka a fo dubeŋ te ke noo niŋ a maŋ ke a la dubeŋo ti. Kabiriŋ a ye konti kiliŋ, fula, hani fo a futata ɲiŋ ma ko, a be i kono moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye sadaa bondi niŋ keeɲaa la, ka a nukuŋ baake, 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 baake. A naata a bondi a ye a dii fukaaroo la, a ye a dii haajuntiŋo la, a ye a dii moo la meŋ ɲanta ka sadaa ɲiŋ muta. A ye a bondi a bulu baa la hani fo a maarii maŋ a kalamuta. Ɲiŋ misaaloo le ti. Wo le mu a ye sadaa bondi, moo te a kalamuta noo la. Maarii maŋ meŋ kalamuta. Muŋ na samba be wo moyi noo la ɲaadii le? Waraŋ paata be wo moyi noo la ɲaadii le? Ɲiŋ ne mu feŋ ti, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye n na society batandi baake, baake, baake. I si moolu je i be suulariŋ, bari komi foroolu le mu doolu ti, i ye fisa, i ye baluu bankoo la, wo le si fisa i ye diina kata ka i bondi telewisiyoŋolu to, aniŋ radiyoolu to, aniŋ dulaa beelu to. Waraŋ, hani a tara i te i bondi la radiyoo to, i te i bondi la teleelu to, bari niŋ ite mu moo ti meŋ ka, niŋ i ye ɲiiɲaa ke moolu ye, i ka taa saata moolu ye. Wallaahi, a futata ɲiŋ to moo doolu bi jee, hani i ye donto juloo la, hani i ye juloo taa i buloo kono, i si bori ka taa kaariɲolu yaa. Kaari naata yaa bii la, a ye n fuu 100 le bii. Maanaam, waati juma la a be a seyindi la n ma. Waraŋ a si doo la seyinkaŋ kaŋ na society kono, puru moo bee ye a loŋ ka a fo ko kaari kodoo te a bulu le. Wallaahi, a la baaroo ɲiŋ to, hani nafaa kiliŋ ne te a ye jee. Anduŋ a ye a tara ko, ka juloo dii moo la, a fanaŋ mu baara kendeŋ baa le ti. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko, i si i faŋ sutandi noo meŋ na Ala subhanahu wa ta'ala. Juloo dammaŋ doroŋ, i maŋ feŋ feŋ ɲininkaa a ye, bari komi a naata i kaŋ n donto ɲiŋ na, i ye a sika i ye a dii a la. A woto baayi la jee fanaŋ ko moo mennu ka naa i kaŋ n donto juloo la, i ye i koroosi fo ɲiŋ a si juloo joŋ noo fo a te a bondi noo la. Bari meŋ kummaayaata, ate ye juloo murundi i ma baŋ, a maŋ juloo murundi i ma baŋ, ite keŋ na foroyaa aniŋ ite la Ala baara kalisandoo Ala subhanahu wa ta'ala, wo ye tara a ɲaama, wo ye tara a noo to. Moolu kana ke feŋ ti meŋ si i bondi i la daajikoo hakiikatoo to, aniŋ i la fahaamuɲaa kendoo to, i ye meŋ soto Ala diinoo ɲiŋ ye. Wo koolaa ite meŋ fanaŋ ka tu a saata la moolu ye, ŋa kaari fuu juloo la le, waraŋ ŋa kaari donto le, waraŋ ŋa kaari ke teŋ de. I dahaa la, nuŋ to alkiyaama siniŋ ite baraaji soto la jee. Naam. N lafita ka loo, waraŋ ŋa n tariyaa domandiŋ, meŋ tuta ɲiŋ kaccaa to, ŋa a je labaŋ, ŋa sii dinkiraa loo wo to, fo waati koteŋ. A naata hadiisoo to fanaŋ koteke, ka bo hadiis Muawiya, kiilaa ka a fo jee ko sallallahu alaihi wasallam, إن صدقة السر، kulloo sadaa, تطفئ غضب الرب، a ka Mansa Tallaa la jusuboo, a ka wo tutuu le. Wo le mu Mansa Tallaa ye kamfaa mennu ke i kamma, i la kulloo sadaalu, a ka wolu tutuu le. تبارك وتعالى. رواه الطبراني في الكبير وهو حسن. قال يعقوب المكفوف: المخلص من يكتم حسناته كما يكتم سيئاته. I ka a fo kaari mu moo ŋaniya kaliseriŋo le ti, waraŋ kaari mu moo kaliseriŋo le ti. N si a fo i ye doroŋ, ka a fo kaari mu moo konoto diimaa le ti, ka a kunna sutandi i ye n na kaŋo to. Ka a fo kaari mu moo konoto diimaa le ti. Niŋ i ye a moyi, wo le mu miŋ ka a la baara kendoolu baara, miŋ ka a la baara kendoolu maabo, komi ko a maarii ka a la baara jawoolu maabo ɲaameŋ. I ye a loŋ moo tooleeri keeriŋ duniyaa kono. Fo moo ye a loŋ ka a fo ko a la hadamadiŋyaa maŋ kamali, a la sondomoo maŋ beteyaa, kuma maŋ saasaa, a be saasaa la, a maŋ kendeyaa. Moolu ka taa a fo la, hee, nte mu fondin siroo le ti, nte mu moo ŋaniya kaliseriŋo ti. Wo le kumakaŋo ka diyaamu moo bee ye. Bari kumakaŋolu maŋ ke moolu sumandaŋo ti. Kumakaŋolu maŋ ke sumandaŋo ti. Meŋ mu sumandaŋo ti baaroo. Wo le ye a tinna tarbiyinoolu, i ye ɲiŋ sabatindi komi ko diŋo, waraŋ kuluurulaa feŋo, a ka meŋ tomboŋ a la kuluurulaa moo buloo kono, wo le mu kebaaroo ti. I si kumakaŋ 100 fo i la moo ye meŋ be i koto, i be meŋ kuluu kaŋ, bari ate be meŋ tomboŋ kaŋ i la baaroolu to, wo le siyaata diina i la kumakaŋo ti. Angalee le ko, actions loud than voice. Baaroolu le ka lankenema. Baaroolu le ka kumakaŋ. Baaroolu le ka wuuri baake ka tambi kumakaŋolu la. Woto, moo ŋaniya kaliseriŋo niŋ i ye a moyi, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ka a la baara jawoolu maabo ɲaameŋ, a buka lafi moolu ye i je, a ka a la baara kendoolu fanaŋ maabo wo le ɲaama, a buka lafi moo ye i je. Bari a sabata salafoo doolu to, ko sanji 40, a niŋ a la musoo be futuwo la. A ka suŋo ke le, waati wo waati ɲiŋ ayyaamul biid, bari a la musoo nana a la. Bari ntelu bii doolu kiliŋ, hani a ye taransoo le dii Samba la, a si taa Bantaba to. N ɲanta sii la ŋa n faŋo konti wo kuu siifaalu la. وقال الحسن: إن كان الرجل ليجمع القرآن ولم يشعر به الناس، وإن كان الرجل ليجمع القرآن. Moo be n kono, moolu tarata nuŋ, mennu ka a fo ko i ka Alkuraanoo bee kafu ɲoo ma, i ka Alkuraanoo bee tanka, i ka Alkuraanoo bee karaŋ. Moo kiliŋ te a kalamuta ka a fo kaari mu Alkuraani dunkewo le ti. وإن كان الرجل لينفق النفقة الكثيرة ولم يشعر به الناس. Moolu tarata nuŋ mennu ka a fo ko i ka dépense baa bondi Ala siloo kaŋ, ka sadaa baa bondi Ala siloo kaŋ, a te moo kalamutandi la. وإن كان الرجل ليصلي الصلاة الطويلة في بيته ولم يشعر به الناس. Moo kendoolu tarata le mennu tambita, i ka suuta saloo siyandi i la buŋolu kono, bari i te moolu kalamutandi la. ولقد أدركت أقواما ما كان على الأرض من عمل يقدرون أن يعملوه في السر فيكون علانية أبدا. Hasan Basari, rahimahullahu taala, a ko, a ye moolu tara, a ye jamaa baalu tara, ka bo moo kendoolu kono, ka bo salafoolu kono. Moo meŋ ka a fo ko i ka a noo le ka baara kendoo wo baara kendoo, i si a noo, i ka a baara kulloo kono. I ye a duŋ i te naa tara la, niŋ i ye wo baara kendoo ɲiŋ baara, i naa wo lankenemandi bankewo to. وقال محمد بن واسع: لقد أدركت رجالا، ŋa moolu tara, ŋa jamaa tarandi, ŋa jamaa soto. كان الرجل يكون رأسه ورأس امرأته على وساد واحد. Ŋa moolu tara le, ŋa jamaalu tara le, a be wo jamaalu kono moo doo bi jee meŋ ka a fo ko a niŋ a la musoo bee ka tara laariŋ kullaariŋ kiliŋ ne kaŋ. قد بدل ما تحت خده من دموعه. A la kullaaraŋo, a bee si sinaŋ, sinaŋ. Feŋ maŋ saabu fo a la kumboo. لا تشعر به امرأته. A la wo kumboo, a niŋ a la wo kullaaraŋo la sinaŋo duumoo, a la musoo te a kalamuta la. والله لقد أدركت رجالا كان أحدهم يقوم في الصف. A ko ŋa moolu tara le, moo meŋ ka a fo ko, a be wo moolu kono, meŋ ka a fo ko a ka sappe foloo, a ka wo le bayindi. فتسيل دموعه على خده, a la kumboo la janfoo, aniŋ a la kumboo la waroo. A ɲaadio si boŋ, لا يشعر الذي إلى جنبه. Moo meŋ ka a fo ko a baamaa faŋo naata a kalamuta noo la. Ɲiŋ kuma baa le ti, maŋ faale jee kalamuta. Wo le mu, misaali kamma, moo doo bi jee meŋ ka a fo ko ate maarii sappe foloo, ate warata ka sali la wo le to. Luŋ ye soto sappe foloo ɲiŋ ye a daŋ. Luŋ doo soto, a ye naa, a ye sappe foloo ɲiŋ soto kotenke. A si kumboo, ka kumboo a la ɲaasilaŋo saabu kamma la. Waraŋ hani meŋ maŋ ke wo faŋo ti meŋ ti, komi suma niŋ moo doo si tara looriŋ saloo la kono, i ye a je kumboo kaŋ. Bari i si moo je la kumboo kaŋ, a be a kata kaŋ, kumboo ɲiŋ fanaŋ, a ye a ke konoto puru moo kana a kalamuta ko a be kumboo kaŋ. Waraŋ wo fanaŋ, ka tara kumboo kaŋ Ala kamma, ka kumboo Ala la kuwolu kamma, aniŋ kawandoo saabu kamma la, wo fanaŋ mu kuu tentu baa le ti. Bari kasi be tara la muntoo to le, i sondomoo kono. Kumboo ɲiŋ i be a ke kaŋ muŋ kamma? Tooɲaa tooɲaa, kawandoo meŋ be fo kaŋ, aniŋ kumakaŋo meŋ be fo kaŋ, wo le loo kuta i la baŋ? Waraŋ fo i be a yitandi kaŋ ne baŋ, comme ko i soŋ moo be silandi Ala ɲaa le, puru moolu ye a je comme ko, hey, kaari mu Ala ɲaasilanna baa le ti. Ɲiŋ ne mu kuma le ti meŋ ŋa a fo ko, moo te moo jooji noo la. Wala niŋ moo kaari, ite maŋ ke moo ŋaniya kalesariŋo ti. Kumakaŋo ɲiŋ, a maŋ reliable. Wala sondomoo mu feŋ ne ti meŋ ŋa a fo ko, a la kuwo kaboo keeta baake le. Sometimes ite si moo doo muta moo ŋaniya kalesa baloo ti, a si a tara ko wo le moo ŋaniya kalesa ite ti. Aniŋ waatoo ite si a fo moo ye ko ite maŋ ke, i be moo doo fanaŋ ŋaniya kalesa baliyaa fo la, a si a tara comme ko ite la fahamoo le keɲaa be wo ɲaama. Wo le mu ka duŋ moolu la ŋaniyoolu kono, i la kuwolu kono, kuu le mu a ti meŋ ŋa a fo a maŋ sooneyaa fereŋ, fereŋ, fereŋ. Ntelu musilimoolu, ntelu ahlu sunna wal jamaa, hadamadiŋolu i bantaloo meŋ lankenemata n ma, wo le mu n niŋ i sumandaŋo ti. Amma mennu kunta n ma i la konotoo to, wo maŋ ke n na haaju ti, aduŋ a maŋ ke moo kiliŋ na haaju ti. Moo meŋ niŋ ka a faŋ londi wo to maarii la, problemoo le be a la, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, a ye a fo moolu ye baŋ, a maŋ a fo moolu ye, bari problemoo le be a la. وقال الأعمش: كنت عند إبراهيم النخعي. Al-A'mash wo le ko, a ko luŋ doo a tarata Ibrahim an-Nakha'i, وهو يقرأ في المصحف, a be Alkuraanoo karaŋ kaŋ. فاستأذن عليه رجل, moo doo ye duɲee ɲiniŋ ka a buloo kono puru ka duŋ. فغطى المصحف. Ibrahim Nakha'i, a ye Kuraanoo ɲiŋ taa, a ye a maabo. وقال: لا يراني هذا أني أقرأ في كل ساعة. لا يراني هذا أقرأ فيه كل ساعة. N maŋ lafi ɲiŋ ye n je comme ko nte be Alkuraanoo karaŋ kaŋ ne waati wo waati. وقال الزبير رضي الله عنه: من استطاع منكم أن يكون له خبيئة من عمل صالح فليفعل. Moo meŋ niŋ si a ke noo, i ye kulloo ke la ka bo baara kendoolu kono, moo te meŋ kalamuta noo la, i maarii si a kata i ye baara wo la. قال ابن المبارك: ما رأيت أحدا ارتفع مثل مالك. N maŋ moo je meŋ korotata, a too janjanta, comme ko Malik keta ɲaameŋ. ليس له كثير صلاة, a maŋ ke comme sella baa le mu a ti. ولا صيام, a maŋ ke fanaŋ comme sunna baa le mu a ti. إلا أن تكون له سريرة. Bari meŋ mu sababoo ti, wo le mu a tarata le nuŋ a ka a la baaroolu kulloo. احذر, woto niŋ a be wo ɲaama, i hakkiloo tu, ite n baadiŋ misilimoo. N be n faŋo hakkiloo bulandi la, n be i hakkiloo bulandi la, ŋa n hakkiloo tu, ŋa fata. أن تقصد بعملك ثناء الناس ومدحهم. I la baaroo, i hakkiloo tu, i ye itelu moolu ɲaaɲiniŋ kaŋ jee puru ka i jamuŋ jee aniŋ ka i tentu a kaŋ. Alaŋ ka a fo i la baaroo ite jee noo la wo la. فهذا هو الرياء, wo le mu faŋ yitoo ti. Wo le mu faŋ yitoo ti. A maŋ ke faŋ yitoo ti, meŋ ye a loŋ ka a fo a ka lafi ka feŋ kendoo duŋ, kendoo soto. Wo maŋ ke faŋ yitoo ti. Bayiri Ala mu mansa ɲimmaa le ti, aduŋ a lafita feŋ ɲimmaa le fanaŋ na, komi ko wo ɲaa, wo sabata ɲaameŋ Kiilaa ma صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل لا يقبل إلا طيبا. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. وهو الشرك الخفي. وهو الشرك الخفي. وهو الشرك الخفي. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Said al-Khudri, ɲiŋ mu Kiilaa la sahaaboo doo ti. A ko luŋ doo le mu Kiilaa صلى الله عليه وسلم funtita n kaŋ. ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Wo temboo la ntelu be Masih ad-Dajjal, n be wo la kuwo ɲiŋ saata kaŋ, n be a kacaa kaŋ, n be n faŋ hakkiloo bulandi kaŋ a la. فقال, Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بما هو أخوف علي عندي من المسيح الدجال؟ Muŋ na fo n te ali hakkiloo bulandi la feŋ ne ma, feŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko nte, wo la kuwo ye n silaŋ ali kunna ka tambi Masih ad-Dajjal la. فقلنا, a ko, i ko: بلى يا رسول الله. Ahaŋ kay, a fo n ye ite Kiilaa. فقال, Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: الشرك الخفي. Wo le mu fulankafoo ti, meŋ be nokondiŋ. أن يقوم الرجل, moo ye wuli, niŋ i maŋ fulankafoo loŋ meŋ be kullooriŋ, wo le mu ɲiŋ ti, Kiilaa ka wo fo. أن يقوم الرجل, moo ye wuli, فيصلي, a ye sali, فيزين صلاته, a ye a la saloo ɲiŋ ɲiiɲandi. لما يرى من نظر رجل. A ye a la saloo ɲiiɲandi, imma ka a jamfandi le baŋ, waraŋ ka a kaŋo diyandi saloo ɲiŋ kono, waraŋ niŋ a jimeeta, ka a tewo bee timmandi, a niŋ a koolu ka i timmandi, ɲiŋ kamma la moo doolu be a juubee kaŋ. Komi ko n karamoo doolu ke safandi, ŋa meŋ tamendi komandinto. A ye saloo ɲiiɲandi jaama kono kendeke. Kabiriŋ a ye bandi, doo ka a je ko, i te saloo noo, a ka a je ko, n be sundiŋ ne fanaŋ. Ŋa a miira saayiŋ kondankoolu le ko, aniŋ kele kondankoolu. Bari ŋa a miira saayiŋ fanaŋ tuubita le, waraŋ saayiŋ Wo kaboolu ɲiŋ, i ye wolu tu jee. رواه ابن ماجه والبيهقي وهو حديث حسن. احذر التصوير لأعمال البر التي تعملها. A be wo le kono ɲiŋ, ali bata ɲiŋ jamaanoo la. Ali balaa keta kuwo meŋ na. Joŋolu jarabita kuwo meŋ na, wo le mu nataaloo ti. Nataaloo, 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 nataaloo. A ye porobuleemoo sababu baake, bari a be a sababoo kaŋ ne fanaŋ. A be a sababoo kaŋ ne. I si moo je a ye taa Makka, waraŋ a ye taa umra la, waraŋ a ye taa feŋ feŋ ti, a ye bandi doroŋ, a ye nataaloo ke. Miŋ jawaata bee ti nak, comme n be daameŋ fo la, wo le mu hadamadiŋo hakkiloo. A konoto, wo be Ala le. Hani kaatu baaroo tiyo ɲiŋ faŋo, ti Ala ŋaniyo ɲiŋ kono jee noo la. Bari a be loŋ na Ala le. Almuhim, i si moo doolu je umra dulaa ɲiŋ bee, a ye bandi umra la, waraŋ a ye a buloo ke teŋ, i ye a nataal. Waraŋ a be saloo la, a keta daa wo daa ɲiŋ to. I maŋ a kaala duŋ, waraŋ naafoo duŋ, waraŋ hafitaanoo duŋ, a ye bandi, waraŋ a be saloo ke, waraŋ a ye a nataal, a ye a buloo wulindi puru ka a nataal. I te a miira Maarii la baaroo mu muŋ ne ti, wo mu muŋ ne ti? Wo le mu kuu le ti meŋ ka a fo ɲaŋ na hakkiloo taa wo la. Wala seekoo ka hakkili bulandoo ke meŋ na jaŋ, a ko احذر التصوير للأعمال التي تعملها. احذر التصوير لأعمال البر التي تعملها. I ye hakkiloo tu nataaloo to baake. Nataaloo ɲiŋ fanaŋ a maŋ tara dindiŋ kamera dammaa fanaŋ nataaloo la.